babamın emanetini nasıl taşıyacağım? Gayrı isyan istemem. Ayağına denk kalasın. Evladıma da serk ettin. O hürriyet zehridir emmi. Adam olanın kanına bir kez girdi, bir daha çıkmaz. İnadın yüzünden obayı yakıp yıkacaklar. Hala konuşursun. Yeter gayrı. Yeter. Ha oba yıkılmış. Ha sulh diye balgayın tasını boynuna takmışsın. O kutlu postan kalk da hak eden otursun. Kim duracaktır? Ha? Kim? سليمان شاهوغ أرطغرل. الفيديو منتشرا حصريا على قناة العثمانيون. Adil olmazsan altında kalırsın. Derdim baladır. Ağabeyim. Turmadayız. Bunlara vakti hükümdar bey. Kes hükmünü. Sözünü biz de bilelim. Biz kayıyız. Düşmana yoldaş vermek yol oldu. Biz bu dağlara hep deriz. Onlar da bize Allahu Ekber. Böyle toy, böyle istişare olma. Kendinize gelin. Bu mecliste bey yok mudur ki siz bey gibi davranırsınız? Vahdet vardır. Kimse benim odama gelip de benim odamda bana ahkam kesemez. Hadisenin içinde olanlar da, şahitlik edenler de dinlenecek. Kim haklı? Kim suçlu aşikar olacak? Niçin Sırma Hatun'u hançerledin? Ben sana üstüne basa basa tembih etmeme rağmen orayı nasıl terk edersin? Birlikte götürülmüş bir kafedilirdim. Kansız! Yine mi başına kuyruk edeceksin? Yine mi bildiğini okuyacaksın? Yahu sen onun için nasıl pazarlık edersin? Ağabeyim, ben orayı terk etme dediysem, cihan yansa da, üstüne yıkılsa da terk etmeyeceksin. هذا الفيديو تم تأليفه وتصميمه من قناة العثمانيون كروليس وسيم لتوقعات وأحداث الموسم الثاني من مسلسل مؤسس عثمان. أتمنى أن يكون قد نال إعجابكم، ولكي تشاهد الكثير من هذه التصميمات اضغط زر اللايك واشترك في القناة وفعل زر التنبيهات، ولا تنسي الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.